Bintay para sa 54 anyos na paraomang si Tatay Alan kang Barangay Pandandarga Albay na mapili bilang benepisyaryo kan libreng biniining paroy gikan Department of Agriculture. Sabi niya, dakulang kagianan ini sa siring niyang nagpuun-puun pa sa nang bawiyo ng naging kalugian sa 2 taon na pandemya. Dakulaod ming pasasalamat sa DA na natawang kaming marahay na banhi na paroy. Kaya ini, magagamit mo inang ngunya na pagtanongkan paroy. Kaya salamat kami sa mas sa nasyonal na kami natawan ng bani. Total na 80 sakong binining paroy ang ipigtaw kang DA, asin babarangong kang 60 parauma sa nasabing barangay. Ining pigtutao sa muya dai na babakalo ninda. Taminsan po ang mga paraum ang problema talaga ang mga gagamito ninda lalo po ang binhi and fertilizer. Sigun sa pamayokang Municipal Agriculture Office na si Melgy Matosiños, total na 500 na sakong binining paroy ang saindang naresibigikan sa DA, asin pigdistribuer sa anum na barangay sa saindang banwaan, Arugang Barangay Pandan, Barangay Tagas, Barangay Malabog, Barangay Busay, Malubago, asin Barangay Gabawan. Ang beneficiarista po kaito si mga barangays na irrigated. Irrigated areas muna po ang ininot kasi sinda man ang naiinot na magsabwag kaya po sinda muna. So priority tawan pero may mga maabot pa pong certified seeds, tigahalat-halata lang po. So deliver kang field rice and masurunod na din po sa ibang barangay. Dugang pa ni Matosiños, ang pananaw kang libreng binhi. Paganda man kang siya sa dry cropping season, pungon niya na bulan sundo sa Hulyo sa masunod na taon. Posible man daang madagdagan pa ang mga benepisyaryo kani. Sa papaabot pang dugang na sako ning mga libreng binining paroy, gikan sa nasabing ahensya. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal.